Oh, Ciro, ma... Vire nu poco a chillu scemo 'e figlio te l'ha fatta, eh! Vire! Po' siete 'mbriacato! Uno. Uno. Roie. Una. Roie, roie, roie. Una. Una. Roie. Uno, uno, uno. Roie. E uno. Ciro, ma nun si buono proprio! Hê capito che non è buono proprio! Fa schifo, fa! Che schifo. Si 'o scuorno 'e sta famiglia. Miettete scuorno, lota! E chi 'e pigliato? Ma chi si è chi ha pigliato? Io nun 'o saccio. Uno, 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 roie. O sapisse chi ha pigliato, eh? Sulo figure 'e merda ce fa fa! Chella ave ragione mammeta, ma che sfaccimma, nun si buono proprio! Nun sierve! Tutt'uno, uno, uno, roi, roi, roi! Comme 'a vuò piglià na bulletta si nun miette nu X e 9 E? Sulo solde ce fai ittà, sulo solde! Me pare 'o frate d' 'o cazzo, quala bulletta? Chesta è 'a pagella d' 'a scola 'e Ciruzzo, già t'aggio turnato 'o vino o no? Ah, so' 'e pagelle, Carulì, e che ne saccio, 'mparo a scola tant'anni, nun m'arricordo mo. Ma comunque hai ragione, hai ragione. Tu nun si buono proprio, si na chiava! Ma perché nun puoi a scola? Fammi capì perché nun vai buono a scola. Bah, perché mi servono i soldi int'a sacca, voglio venì a faticà cu te. Bravo, Ciro, vuoi stare dint' 'a rossa, servono i soldi int'a sacca e vieni a faticà cu padre. Carulì, chisti rimaneno a faticà cu me. Strunzo, tu nun fatica! Ah, io nun 'a tengo na fatica. Ciro, ave ragione mamma, io nun fatico. Tu mo te ne si accorto ca nun tiene 'a fatica, eh? Uh, sienti, vieni fa na drizza nu poco a stu figlio d' 'o tuo, eh, po' piacere metterlo 'ncopp' 'a bona strada, eh. Ciro, ave ragione mamma, te mettere 'ncopp' 'a strada bona. Quando 'a matina tuorne, nun passà pe ccà annanze, fatte 'o giro pe dereto. E fa comme me, io all'età toja già accumminciaje a cercà fatica. E mo? Eh, ancora nun so cazzo da truvà. Io tengo a due sceme dint' 'a casa, avete capito o no? Mo comme state e tutte e due mettiteve sotto 'o braccio, che 'a marenna jate a truvà 'a fatica, avete capito? E 'o pa', e mo? Eh, mo 'o tiempo finisce stu bicchiere 'e vino a ceniammo, eh. Ma quale bicchiere 'e vino? No! Vattene! Ma cucina, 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 va! Va vattene! Jamme tutte e due a casa mia! Nu ciuccio e nu mariuolo tengo! Puh, mannaggia! Io che famiglia 'e merda, mamma mia! Giro a papà, comunque chella mamma t'ave ragione, sta facenno ruosso, ti crea una posizione, ti impara qualcosa, poi vieni appresso a me, ti imparo i trucchi di me. Oggi ci impariamo 'o trucco d' 'a mano 'e Filippo. 'A mano 'e Filippo. 'A mano pe' fa 'e scippi. E dimane ti imparo 'o trucco 'e Tonino 'o bravo. Tonino 'o bravo. Comme s'arapano 'e macchine senza 'e chiavi. Oh. Vieni cu me, vieni.